Na ilha di Santiagu ten kasubodi tudu dia ten kobu ku balinha ta bendedu Na ilha di Santiagu ten mudjer Boka fladu, boka fladu. Ep, omi omi ta dja sta na trabadja ora. mudjer ta ah sta prontu pa grava? Modi ki sta, sta parse gostozu? Eu tinha o chile ka ta ser asin, quando tem chile crítico mas tempu sta ta ter rixu preparadu. Boa noite skoverdianus, skoverdianas spalhadu pa mundu fora, oji nu sta li ku. E Tony di Sevenoia, más konxedu na Facebook pa Nilson Garcia, mi nta fazi parti di grupu Sevenoia, N konxedu pa munti nomi tanbe ki é nomi artístikus moda Boka Flávio, Djoka Somada, Katazíbia, Manel António di Fogo e munti nomi. Tony, kantu anu ki bu ten? É pa é un bokadu mariadu fla no idadi oji en dia ma N ten munti idadi. Kuzê ki bu gosta di faze más na kaza? Bom, ami na kaza, pa alén di toma konta di nhas fidju ki N ta adora, N gosta txeu di linpa kaza, kuzinha, sta avontadi, odja filmi, obi múzika, poi múzika dentu kaza pa sta sábi na kaza. Ki lugar ki bu gosta di konxe? Bom, ami lugar ki na mundu ki N ta gana konxe é ladu Karaíbas, tipu Jamaika, Antilhas, kila ki N ta gana konxe pamodi es ten ses klima, N ten kuriosidadi di konxe la. Bom, ami kes kuza modi Itália pa ba odja kes Grésia, kes kuza antigu, nada ka ta fla-m respetu, mi N ka ta interesa ba la. Si bu podia mudaba mundu, kuzê ki bu ta mudaba nes mundu li? Ah, ten txeu kuza ki. Ma kuza más fásil ki N debe faze é panha Áfrika, poi na Europa, panha Europa, poi na Áfrika. Kal ki é bu stilu di múzika? Modi, stilu di múzika ki N gosta ô ki N ta kanta? Ki bu gosta i bu ta kanta tudu. Ami múzika stilu, mi N gosta di tudu, spesialmenti múzika kabuverdianu N gosta di tudu stilu, spesialmenti nha funaná ki N ta adora dimás. Ku txipó funaná, enbóra ten txeu bu ta atxa txeu tanbe ta dispreza funaná, prinsipalmenti ku txipó, ma ki kama dentu bu atxa ki bu ku txipó ningen ka ta fika paradu, tudu pesoas ta baza, ma ki poi na facebook tudu ta tenta dispreza, manda bota, mas mi nta adora di meu. Bu ten algun mania? Ah mania, N ten, N ten mania asin skizitu ki é kurti na algen, gosta di obi algen pa para algen dipos tanbe N kurti dipos. Si bu podia mudaba algun kuza na bu korpu, kal ki bu ta mudaba? Ten txeu kuza pa di muda, ma kel prinsipal ka ta nen pa N fla nomi li sin sin, ma gentis intende kuzê. É kuzê? Nha ka ta mintindi ku ka ta pa N fla. Kal ki é bu pratu prifiridu? Pa mi nha pratu prifiridu é xeiu. Basta sta ku el algun kuza nel prifiridu, ka ten skodje. Kuzê ki bu ka gosta pa algen faze-u? Bon, kuza ki más N ka gosta pa algen faze-m, pa mi N sta priparadu pa tudu, má kuza ki más N ka gosta é algen ta tenta umilha-m ô tenta pô-m pa baxu. Pamodi é un kuza ki ten irita-m, mésmu ki otus algen pô-m kel otu ta umilha-m, N ka gosta. El ta irita-m bastanti, pamodi mi N ka más midjór ki ningen, mi tanbê ningen ka más midjór ki mi, nos é igual. Bu ten algun kuza ki bu ta kume tudu dia? N ten sin, pon. N ta kafé pa tudu dia. Kuzê ki é más inportanti pa bo, sérbru ô beleza? Ué, sérbru, ka ten sérbru ka ten nada. Beleza ku ténpu ta esgota, ta kaba, ta morre, ta mas ka ten sérbru. Enbóra últimus ténpu kuza ki más ten é pesoas di beleza ki sérbru. Kuzê ki ka pode falta na bu jilera? Kuzê ki ka pode falta na jilera é agu, agu jeladu. Não ku inda sta sempri na seka agu, mas ka pode falta. Dja bu rapende di algun kuza ki bu ka ten fetu? N ten sin, N ten sin. Studa ki N para ki N ka kontinua. Mi rapendidu ti oji i N ta lamenta-l sempri. Bu ta prifiri whisky ô agu di koku? N ta prifiri tudu, N ta ama tudu, mas un groginhu N ta poi ses gana. Kal ki é bu praia prifiridu? Praia, bu ta fla praia di mar? Praia di mar. Praia di mar prifiridu é kel midjor di mundu, ki é Bakanera, ka ten sima la. Midjor praia di mar ka ten di Miami, nen di Rio di Janeiro, Ipanema, ka ten ninhun. Midjor praia ki ten é Bakanera. Bu ten algun rikordason di la? Ki ka ta xa skese nunka. Nha infánsia ti inda, nha infánsia, nhas fidju tudu poi fra trabadja, infánsia N furta havaianas la ka poku propi, kel rekordason toma fora, prendi nada, da kumanha fora. Kal ki bu ultimu kuza ki bu baxa na internet? E foi filmi Katxupinha. Ultimu ki N baxa foi filmi Katxupinha, N curti txeu ki baxa. Bu gosta? Ah, nha ken ki ka gosta? Enbora txeu drama ka ta odja, ma tudu na fin tudu ta kaba pa odja. Tony, ten un kuza txeu inportanti ki txeu algen ten txeu dúvida, mesmu mi tanbe N ta pensaba. Txeu algen ta pensa ma bo é di Fogu. Bu pode fla-nu ma bo é di undi? Undi ki bu nase mésmu? Bon, mi nase na spital. Agora, prontu, txeu algen ta pensa ma mi é di Fogu pamodi através di kel Sons Cabo ki N bai, N baba ku un personajen ki é Manel António ki un ta flaba so Fogu. Txeu algen pensa, ti própi txeu amigus na Mérka própi ki ka konxeba mi antis ta txiga i perde posta pamodi ma mi é di Fogu. Ma mi nau, mi é di. Praia, nasci na Txá San António, nha mai di Urubá, nha mai San Domingo, nha pai di Urubá, mi é badiu, ma N ten txeu amigus di Fogu, N ta konvivi txeu ku rapaz di Fogu, nos é bastanti amigus. Dja N prende fala kuandu sta txeu ta konvivensia da parolhu la, pur isu ki algen ta pensa ma mi é di Fogu. Até na konta Urubá, ten un dóna di Fogu, N konta ku mi na. Na rua el fla, Ei rapaz, N gosta txeu, txeu, txeu di bu prugrama. N fla, Na ki prugrama? N ka ten prugrama. El fla, Kel bu prugrama ku ta da na internet, na Sons Cabo Verde. N fla, Ah, kes kuza. El fla, Ya. El fla, Ma bo é di ki zona na Fogu? N fla, Nau, dómi, N ka di Fogu, mi é di Praia. El fla, Nau, xixi. N fla, Nau, mi é di Praia. El fla, Speseba, ka bo é di Praia? N fla, Nau, mi é di Txada San António. El fla, Sa parse Txada Santu António. N fla, Nau, mi nase na Praia. El fla, Para já mi gosi N ka sta kurtibu mas, el fla, mi ta da grasa nhos di fogu, nhos ta ben pa nhos ta kaba tilivizon, nhos ta skese nhos di di mundu, nhos ta nega. Modi ki bu entra na mundu di umor, ou seja, na mundu di tiatru? Bon, mi desdi pikinoti N ta odjaba txeu es kuza di umor, prinsipalmenti N ta Os Trapalhões, dipôs Zorra Total, Sai di Baxu, N gostaba txeu. Dipôs li na Cabo Verde N ta odja txeu umorista moda Nhu Puxin ki éra papá di bóla. Dipôs di Nhu Puxin ben parse Moxu, dipôs ten un rapaz la ki éra Sonsin, é ka di Sonsin, di Fogo di Santa Bárbara Nova ki é Che Guevara, gosi di un obi skrave sta na Mérka, gaju é di bon tanbê. Ba ta inspira un poku i kada pur kada N tinha senpri N ta brinkaba es personajen na kaza, N ta faze kel-li, faze kel-la, ma ami so ningen ka sabia. Ti ki un dia un dia un oia Julai Sevenóia, un ki tinha un prujetu la ku Jorge Garcia, kes ke Sevenóia ke staba na tilivizon, mi N odja kel reportajen. N kaba, kel dia ki N odja kel reportajen, N kaba pa N kontra ku Julai la na Gamboa, N bai N fla-l di kel-la, ma N ten gana partisipa. El fla, Ka ten prubléma, N bai la. Kantu N entra la, N atxa monti gentis famozu, mi éra kes más védju ki entraba la. Má dipôs, ses ideia más gentis staba baziadu na kes tiatru antigu, bisti panu, danda pé na txon. Sô ki mi N tinha otus ideia. Dipôs kes genti kaba pa dizisti, mi N ba pega djuntu ku Julai, nu muda stilu, nu fika ta uza nos stilu própi ti oji ki nu konxedu pa kel-la. Sabendu ma dja bu pisa sentenas di palkus grandis komu iventus, festivais, galas, fla-m kal ki é atuason más ki marka-u ti oji? Bom, ten grandis atuason, nu bai tudu, nu bai gala di disportu, nu ser ministru, prizidenti, gala di direitus umanus e tudu. Somos Cabo Verde ki abrinu porta pa imigrantis na stranjeru. Ami atuason ki mas marka-m foi na 2 anus atras foi na festival di Ribera Baka undi ki Beto Dias ki organiza foi maior atuason ki N atua pamodi un palku tinha 43 artista i staba kes tudu kes midjor di Kabu Verdi staba Gil Kino, Jorge Neto, Grace Elvis, Espanhol, Ligénio ma tudu staba Sakis ka Sakis di mininu Sakis di Repúblika di Kongu, Dotor Sakis. Lulu, Fil Kontrol, é un parada di strela, Fina Son, Kabu Verdi Show, tudu staba la. Faltaba so banda ku kes sta mortu, Lulu kuazi sta mortu, ma si sta vivu staba la. Koki mas xinti bom, di 40 atua djuntu ku es, N ta pladidu sima es, dipos ka mas kuza mas markanti ta vira, N ta odja tudu es ku na telemovel ta filma na palku, oh, N ka ejacula pamodi N ka sta preparadu, ma foi un kuza markanti, kuza ki N adora txeu. Em termu di nos sosiedadi kuze ki bu atxa ma debe muda ou sa ta meste muda? Bon, ami sosiedadi nu sta nun sosiedadi si ki nu sta meste mas ser mas amigu ku kunpanheru. Un kuza ki mas nu sta ta meste é idukason. Idukason ki nu sta meste kusta mas, rispeita kunpanheru, ser mas negosi li ki mininu sta txega, ka sta rispeita si ten 50, 60 anu, logo, yo, qual é? Que essa fala, mas já não tem nem coisa, fala, yo, na mãe tem outro, ah, que as coisas não tem que ter educação que é básico, que não deve respeita o companheiro, mas agora tem um menino assim, também sai do relógio, Frank Cantosta, que também me botar o senhor, também para Frank Cantosta, não. Ei, Frank Cantosta, monte no móvel, o telefone, o relógio para guardar. Essa é a educação. Embora você fale na puxa, legaliza aquele, legaliza droga, legaliza padinha, legaliza gay, aquele, mas educação que não se meste, é mais, principalmente essa foi, legaliza a língua, sabe, coisa que não meste, puxa mais na educação que se acaba dia por dia. E... Qual que é a melhor solução para Cabo Verde? Melhor solução para Cabo Verde, tem tem solução que não pode. Eu para Cabo Verde, mas a melhor solução é que filhos Cabo Verde, nunca Cabo Verde costa, tá? Tinha um outro imigrante, que puxa 30, 40 anos, que está voltando nem para férias, que tem visto, para nós terra imigrante, embora você fale que tinha turismo e que lá, mas turista é só blá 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 blá. Eu estou vendo na televisão, eu falo, vai de taxa, taxa de turismo, que lá, mas que também nenhum bebê, por exemplo, na Oeste não pegava taxa de 50 com 20 euros, com dólar que entra na Cabo Verde. E não estou segunda-feira que banco tem trazer fechado, e bicha mais 1 quilómetro, só lembra dinheiro que também que imigrante, mano. Pode ser que até você que é imigrante no Canário. Depois ainda pediu imigrante, não esquece de Cabo Verde, nos apusta na nossa terra. Pode isso saber que você só pode comprar, às vezes, anda bem na chão, às vezes, comer essas comidas no hotel. Como o imigrante bem, essa gasta. Se dinheiro ali, não comer coisa terra, terra. Na estrangeiros que comem peixe, cachupa, e toré, tudo coisa de terra. Entendeu? E o imigrante, cada vez que impulsa, o imigrante vem fazer um casa, naquele um casa, milhares de alguém que comer, pedreiro, canalizador, pintor, e quem que tem feito carrega areia, e tudo está ganhando assim, mas, mas o imigrante está sempre para turista. Nos imigrantes têm casa, às vezes, o mês para conseguir ter um casa, o oito para conseguir ter. Bom, não está a ser que imigrante, fome está passada ali naquela terra ali, que pouco. Pois eu repito, o imigrante nos investe. Se quer um carro, nos manda para Cabo Verde, que carro, se quer para o rapazinho vai lá e ganha 200 escudo, polícia da multa ganharam, cheio de bem, assim, se eles que investem, melhor solução para imigrante por causa da Cabo Verde, senão estamos fodidos. Olha, levantou-se com saúde, com dinheiro, com Viagra, sem calote. Oh, Deus me levantou-se. Boca Frado, segunda parte, se preparar? Vai, já, então é. Se calhar não gosto, não toma mais, se preparar, não é? Voltando para a segunda parte dessa entrevista ali com o Tony, mais conhecido para Boca Frado, gosto de falar um bocadinho de sociedade. Tony, em termos de nossa sociedade, modo que está, resumindo ele um minuto só, se você pode. Pô, um minuto e pouco, eu estava uma semana, mas quando uma semana, um minuto, não durava, se é tipo, se é tudo turbulência. É, vigilância que tem com guarda municipal, é polícia que está comendo do governo, e está chateado com o câmbio, vigilância que pode, parece que só consegue trabalhar, passa reclamo, mas trabalho fica difícil agora ali. E o governo que está deu membros, que está com o companheiro, que está com a oposição, e o resultado foi do soco que houve na Assembleia, para matar já e poder ter ouvido mais, não sei se. Falando na sociedade antiga ali, acha alguém que te fala de VBG. A VBG, violência baseada no gênero, que homem pega de mulher, não gosta nem de seguir. Olha, se põe na mata, mulher que coisa ali, é mãe, deixa consigo, tio rapaz, tio homem, não sei, mulher que você deu, que você briga, que você fica na guerra, te estica. Você põe um dia um soco, dando um facada, fazer coisa também, mas chega, corta, corta também, mas um soco, uma facada, um cabeçalho. Agora mata, mata o cabeça, o cabeça não é o filho, coisa que sempre fica no mundo. É um bandido, um prostituto. Tony, nu sta kuazi na reta final di es entrevista li ku Tony. Tony, N gosta pa bu ten fala un bokadinhu sobri bo. Dipôs ki bu entra nes mundu di arti li, dja bu kume ku tiatru? Ah, não só kume, kume e bebe. Kume e bebe, só, não só. Kal ki é bu kantor prifiridu? Kantor. Pa mi, normalmenti, há muitus tempu di la ki tene kantor prifiridu. Pa mi, tudu kantor ki mi bira se fã, more. Mi era fã di Bob Marley, Bob more. Bira Michael Jackson, Michael Jackson more. Bira fã di Ildo Lobo, more. Ba na Cesário, quem escapa, more. N fala, poxa, será ki mi é la? Azar, bu pode exibi, un volta pa mi, pa Manoel, N bai na Vodu, N bai na Orlando Pantera, Nathaniel, rapaz staba pa more, N fla, bo, si N para di ser fã di rapaz, pa si no kaba el ta fika sem músiku. Tony, fladu dipôs ki bu entra na mundu di fama ma pikena bira más txeu. Fladu. Fladu ma gosi ma tene pikena más txeu. Não ser aquel entrevista pa água começa a xuja, mi é mãe disso. Cadê outro tipo de pergunta? Vou fazer, vou fazer, ok? Olha, mi kes kuza traga fuleia ka kume no, sócio.